Oh, labanan yan para ano? Oh. Oh, kayo naman, kayo naman. Kayo naman. Oh, Edlen, sayo mo. Sayaw mo, Edlen. Oh. Oh. Ay, wala kayo eh. Wala mga bata mo doon. Stage music mo, tapos sayawan mo na. Oh. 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 Oh, ikaw naman. Oh, ano? Oh. Oh. Wala. Pasok. Pasok na iba. Pakita mo uli. Oh. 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 Baboy, wala na, talo na. Wala na mapakitang step. Oh. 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 Oh, panis. Oh, Edlen, sagot. Nakita mo yung pamangkin mo, ha? Sagot. Oh, sagot. Oh, sagot. Oh, kinuha ko siya. Pasok naman 11. Gusto ko pumasok yung 11. Anak mo ba natin 11? Oh. Pasok Oh. na. Oh. Kita mo? Panis. Nakita mo na anak mo ate, ha? Oh, kami naman. Nakita mo na anak mo ate, ha? Silis, oh. Panis! Edlen, ikaw naman! Lala. Ano, 11? Oo, pasok. Ikaw. Kung ikaw. Oh! Oh, Edlen, ikaw naman! Oh, sayaw na. Sayaw na! Panis, lahat na nagpupunta dyan sumasayaw! Nandiyan ka na sa stage, oh. 11. Dance story yan. Oh, yung